Bonjour tout le monde. Aujourd'hui غادي نبداو le programme ديال la comptabilité générale 1 بالنسبة les étudiants اللي يلاه عاد باغيين يبداو la préparation، فهذه هي الوقيته المناسبة. وهنا في هذا الفيديو غادي نعطيكم اللاصق اللي غادي تحفظوه واللي sûrement غادي تلقاوه في الامتحان بالنسبة للطلبة ديال la faculté. اما بالنسبة للطلبة ديال l'OFPPT، ف le programme راه ما كاينش شي اختلاف، غير خذ انت اللي غادي يفيدك من هاد la vidéo. المهم، كما كنعرفوا ان la comptabilité générale، c'est un domaine qui est très grand، فحنا غادي نبداو بشوية بشوية حتى غادي نفهمو كلشي. فاول حاجة غنبداو بها هي la définition ديال l'économie بالنسبة les étudiants اللي يلاه باغيين يعرفوا le programme وباغيين يعرفوا شنو هو ال domaine اللي دايرين. ف l'économie هي الاقتصاد بالعربيه. L'économie، c'est une science de satisfaction des besoins qui sont illimités à travers des ressources qui sont limitées. هذا هو التعريف المعروف على l'économie، فهو تلبية احتياجات الغير محدودة عن طريق موارد كتكون محدودة. فهنا الإنسان خاصو يستعمل la rationalité في الاستعمال ديال المواد اليومية اللي كيستعمل. اولا، c'est une science humaine et sociale qui cherche à étudier la manière de satisfaction des besoins، اللي كتدرس لينا الطريقة اللي الانسان كي satisfait بها الاحتياجات ديالو اولا كيلبي بها الاحتياجات ديالو. فاول catégorie اولا اول facteur qui est très important في هاد l'économie فهو l'agent économique. L'agent économique هو واحد la personne qui est physique ou morale، يقدر يكون واحد، تقدر تكون une entreprise، انا جاي ليها، qui influence l'économie d'un territoire à partir ses décisions، يعني كيأثر لينا على الاقتصاد ديال واحد البلد ب les décisions ديالو، بالاختيارات ديالو. On distingue 5 agents économiques. بعدا l'agent économique هو واحد، بحال قلتي، واحد الفئة كتاثر لينا على المجتمع بالقرارات اللي كتاخذ. هما كاينين خمسة. كاين un ménage، la fonction ديالو هي le travail et la consommation. Le ménage هو ال salarié، شنو هي الوظيفة ديالو؟ كيخدم وكي consommer. Les entreprises اش كيديرو؟ La production des biens et des services marchands ou non marchands، حيت l'entreprise الدور ديالها كتنتج لينا هادي. ال ménage كي consommer، l'entreprise كتنتج. عندنا ثالث agent économique، les institutions financières، الدور ديالهم le financement ديال l'économie اولا ديال داك الاقتصاد. الرابع هو le reste du monde، الوظيفة ديالو l'importation et l'exportation. Le reste du monde هو les étrangers اللي كيكونوا خارج داك le territoire، تقدر تكون حتى هي ménager من برا وتقدر تكون حتى هي entreprise. خامس agent هو l'économie، pardon، هو l'État. La fonction ديالها هي la production des biens et des services non marchands. Ça veut dire quoi، un service non marchand؟ L'État كدير les services et les produits non marchands، يعني sans but lucratif، يعني ما كتخلصش عليهم اولا بهدف غير ربحي. ها دابا ندوزو لواحد la notion qui est très importante، هي اللي داير على الفيلم، هي l'entreprise. Une entreprise est une combinaison des facteurs de production pour produire un bien ou un service afin de générer un profit. Entreprise هي شركة بالعربية، واحد جوج الناس ولا ثلاثة كيتشاركوا، كيتشاركوا، كيشريو matériel، كاين اللي كيدخل بالفلوس، كاين اللي كيدخل بالحرفة ديالو. والغرض ديالهم هما انهم يربحوا الفلوس في الاخر. دابا ندوزو للشق الثاني. ملي عرفنا شنو هي l'économie ندوزو للشق اللي باغيين حنا نعرفو، هو la comptabilité. فتبع معايا مزيان ودير ورقة وستيلو ونوطي معايا. La comptabilité, c'est un système qui sert à enregistrer les opérations qui influencent le patrimoine de l'entreprise quotidiennement, chronologiquement et périodiquement. Comptabilité, c'est un système أولاً qui enregistre les opérations. Ça veut dire quoi un système؟ هو واحد النظام كيكون في أي entreprise وتالي طرا عندها. علاش؟ حيت أنا كشركة بغيت نعرف هذيك الفلوس فين صرفتها ومنين جبتها باش نبقى عارف راسي في le contexte، واش انا خاسر واش رابح. خاصني ضروري la comptabilité، و la comptabilité هي le seul moyen او la seule moyen qui permet de l'État de contrôler les agents économiques في les territoires ديالها. L'État هي الدولة، باش تكونترولي اي entreprise خاص ضروري ديك la comptabilité. و l'entreprise ولا l'État عندها le droit de rejeter toute comptabilité qui ne respecte pas le droit او la loi. حيت دابا comptabilité ديال الشركة فيها تخلويض، راه ما غتقبلهاش الدولة وغادي تلوحها. حنا عرفنا دابا شنو هي la comptabilité، ندوزو les rôles ديالها. Les rôles ديال la comptabilité، عندنا le premier rôle, le rôle informationnel pour les entreprises afin de donner une image claire à la situation des parties prenantes. بحال دابا انا actionnaire في ديك الشركة، غنعرف باش انا نانفيستي في ديك الشركة ك investisseur، غنعرف عاوتاني les valeurs، واش الشركة رابحه خاسرة، شنو هما les profits اللي حققت هاد العام، شنو هما les profits اللي حققت العام اللي فات، العام الاعوام اللي دازو، باش انا نعرف راسي واش انا انفيستي ولا ما نانفيستيش. و pour les salariés حتى هما باش نعرف واش انا هذيك الشركة خدامه ليا غتعطيني salaire خدام ليا ولا لا. عندنا le deuxième rôle, le rôle décisionnel pour les institutions financières, un outil de gestion des décisions pour le PDG, les actionnaires, les fondateurs. كما قلت لكم fondateur كي décider واش انا نكمل نغامر ونكمل في ديك الشركة اولا نسحب. حتى les institutions financières الا بغات تعطيك شي دين راه خاصها تشوف la comptabilité ديالك، واش انت قادر، واش انت rentable، واش انت solvable، واش انت liquide، قادر تخلص الديون اللي عليك ولا لا. انا غنقدر نعطيك القرض. Le rôle de contrôle pour l'État. Cette dernière a le droit de contrôler toute comptabilité de toutes les entités. كما قلت لكم l'État كتكونترولي كاع les entités في داك le territoire ديالها ب la comptabilité. ندوزو دابا les caractéristiques de la comptabilité marocaine. Ce sont deux caractères majeurs. هو راه normalement كاين غير واحد اللي هو obligatoire، mais normalisé كتزاد غير comme ça باش تعرفوا نتوما شنو هو، علاش كتبازا la comptabilité marocaine. Obligatoire à toute personne physique ou morale ayant une qualité de commerçant. حنا غنعرفوا هاد la qualité de commerçant في الفيديوهات الجاية ان شاء الله، راه كاينه في le code de commerce. Code de commerce كيقول لنا شنو هما les caractères اللي خاص توفروا بك باش انت تكون عندك la qualité de commerçant. Normalisé, ça veut dire quoi؟ Ça veut dire qu'il respecte les normes prescrites imposées par la loi 988 modifiée et complétée par la loi ou la loi 4003 modifiée et complétée par la loi 988. دابا ندوزو les notions comptables. Les notions comptables, اول notion انا خصني نعرف شنو هي un emploi، شنو هي une ressource. Un emploi, c'est une sortie, utilisation de l'argent. On distingue deux types de sorties. شنو هي sortie؟ يعني صرفت الفلوس. عندنا deux types. اللي نقدر نصرف فيهم انا فلوس، اولا deux manières اللي كنصرف فيهم فلوس. عندنا une charge اللي هي كتكون واحد la sortie qui est définitive de l'argent، اولا un emploi définitif de l'argent. انا charge بحال مثلا نخلص frais de téléphone، اولا frais de publicité، اولا frais de اي حاجة فيها frais de، اولا portable، شي حاجة بحال هكا راها une charge. راه l'électricité ولا راه c'est une charge، ولكن ما كنرجعش منهم ولا كنرجع منهم الضريبه. لا، un produit اولا un actif, c'est une sortie qui est provisoire récupérable, c'est l'ensemble des avoirs de l'entreprise. شنو هو un actif؟ Par exemple انا نقول لك une voiture راه un actif. شنو الفرق ما بينه وما بين les frais d'électricité؟ ان طوموبيل كيعطوك واحد la manière اللي كترد بها ديك TVA اللي هي كتسمى les amortissements، غنقراهم في ال S2. Un amortissement هو par exemple ديك الطوموبيله كنرجعو القيمة ديالها في 5 سنين اولا في 10 سنين. حنا غنفهمو كلشي ان شاء الله في ال S2. الا قلت لكم un ordinateur، هذاك actif، TVA ديالو كنردوها récupérable. Ressource, c'est une entrée اولا une origine de l'argent. عندنا deux manières ديال les ressources، كاين فيهم un produit و un passif. Un produit, c'est une ressource qui est définitive de l'argent، وعندنا un passif, c'est une source provisoire. عندنا produit بحالاش؟ عندنا vente، الا كان في charge achat de راه produit، كتكون vente de. بحال مثلا الا قلت لكم vente de marchandises، هذيك واحد la vente qui est définitive، غنبيع وغندخل فلوس، ما غنرجعهاش le client، فهمتي؟ غناخدها كامله. ولا un passif, c'est une ressource qui est provisoire, c'est l'ensemble des dettes remboursables. Par exemple عندي le capital social. Le capital social عطاوه ليا les associés، اولا une dette de financement عطاو ليا les institutions financières، غنرجعو ليهم. عطاوني une dette على 5 سنين، غنرجعو ليهم في ديك 5 سنين، يعني غي remboursable، غنرجعو ليهم. وندوزو la logique comptable ديال Luca Pacioli. Luca Pacioli هو le fondateur ديال هاد la comptabilité، هو ايطالي. كيقول لنا ان toute entreprise doit respecter obligatoirement l'égalité entre les débits et les crédits. La partie double هو la logique ديالو، كتقول لنا ان ال débit خاص يكون كيساوي الكريدي. باش تعرف راسك في اي تمرين راك غادي مزيان، خاص ال débit يخرج لك قدو قد الكريدي فين ما كنتي، في ال bilan، سوا في CPC، سوا في اي حاجه، ال bilan débit كيساوي الكريدي. ندوزو لواحد l'exercice de synthèse. قال لك l'entreprise MR Construction est spécialisée dans la fabrication de matériel de construction. Matériel ديال البني. Vous communique les informations suivantes. أول حاجة وأنا كنقرا التمرين خاصني نفرق ما بين une entreprise industrielle و une entreprise qui est commerciale. باش كنفرق ما بين هاد الجوج؟ بهاد يا اما la fabrication او la commercialisation، باش نعرف راسي واش انا امام واحد l'entreprise industrielle ولا commerciale، حيت هادشي كيفرق في التمرين. عندنا اول élément achat de sable، شرينا الرملة، فهذه une charge. عندنا achat de matériel de bureau, charge. الا حيدنا غير هاد achat de غيولي actif، فهمتي؟ عندنا amende fiscale. Amende fiscale هو الغرامة الضريبية. مثلا كنتي غادي في الطريق وحرقتي الضوء الأحمر، هذاك غرامة، amende fiscale. عندنا un intérêt versé. أول حاجة، أي حاجة versée راه charge، أي حاجة reçue راه produit. هادي باش تكون كتخدم بالتكنيك، فهمتيني؟ Intérêt versé عندنا charge. Frais d'électricité charge. Loyer reçu, reçu, produit. Vente, produit. Vente de sable, produit. Impôt sur le résultat هو l'IS. L'IS هو الضريبة اللي كتخلص الشركات في الاخر العام على حساب le chiffre d'affaires اللي كتحقق هي، حيت كيخلصوا غير على ال chiffre d'affaires. عندنا cadeau aux clientèle، انا عطيت ال cadeau، pour moi c'est une charge. Pénalité versée، pénalité هو واحد حتى هي بحال l'amende، حتى هي غرامة pénalité. Achat de vêtements de travail, charge. Aux frais de réception هي la charge. استقبلتي مثلا شي matériel جاك من برا، شي حاجه، المهم هي une charge. Pénalité مثلا تعطلتي في الاداء ديال هذاك l'IS، نيت بغيتي تخلص l'IS وتعطلتي عليه، كتخلص عليه هذاك الزياده. عندنا اول سؤال درناه اللي هو classer les éléments suivants. هكا كيكون بعدا la construction ديال التمرين اولا التشكيله، la structuration بحال هكا. السؤال الثاني: quels sont les rôles de la comptabilité؟ حنا راه قلناهم، كاينين 3 rôles: informationnel و décisionnel و rôle de contrôle. Définir l'économie راه هي الاولى اللي قلنا، c'est une science de satisfaction des besoins qui sont illimités à travers des besoins des ressources qui sont limitées. Maintenant, quel est le fondateur de la comptabilité en partie double؟ اللي هو Luca Pacioli. حتى هنا كنكونوا وصلنا la vidéo. الا عجبكم الشرح ما تنساوش like و abonner، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.